Kasunod-sunod nakuha ni Solitario. Ang bilis ni Sabit. Isinubo. 20. 37-28. Nauna na doon si Sabit. Tumira. Basok. 10 to shoot. Mary. Tumira. Ballcom. Wala. Sino nakakuha? Sabit. Right. Dire-diretso. Kanino binigay? Kay Sabit. Isinubo. Pasok. 8 lang yan. Oh. Sabit. Sumipat ng 3. Sabit. 3 point. Mary. Bumanda. Wala. Kanila pa rin. Ay, ang ganda naman nun. 80-57. Sabit. Score na naman.